está en la ciudad, el que está en las grandes urbes, el que está en el pueblo, en la vereda, cada vez más le va gustando esa musiquita. El ser humano está entrando en un trance en el cual tiene que empezar a redescubrir la esencia de las cosas, la pequeñez de las cosas que significan. Y la carranguita es tan sencilla y tan pequeña, pero tan significativa y tan rica en su expresión, que se ha ido redescubriendo y se va a seguir redescubriendo. Entonces todo eso significa carranga. Y por eso vuelvo y digo, es la savia que corre por las venas de uno. Uno ya no se halla sin la carranguita. ¿Y eso es el cuestionario? Más o menos, aquí tengo de todo. Vea. Imagínense, me lo hubieran pasado con un mes de anterioridad para prepararlo. Bueno, la gracia es corcharlo. Eso. Vamos a ver. Vamos a ver. Cuéntame, ¿cuál es su ocupación? Soy fabricante de instrumentos de cuerda. ¿Qué instrumentos fabrica? Prácticamente todos. Sí, pues acá se maneja mucho lo que es la guitarra, el tiple, la bandola andina, el requinto. En el departamento de Boyacá confluyen tradiciones indígenas, españolas y campesinas. La carranga es una de las expresiones culturales propias de esta zona. Viajamos a Tuta y visitamos a la familia de los Suesca para que nos contaran de dónde viene este género musical que hoy en día ha ganado tanta popularidad también en las ciudades. En buena hora, el maestro Velosa, Jorge Velosa, a él se le ocurrió conformar un grupo de música campesina y bautizó el conjunto Los Carrangueros de Ráquira, que es tiple, requinto, guitarra y guacharaca y cantar todas esas canciones tan bonitas, hermosas. Entonces, a raíz de ese nombre del grupo, el pueblo fue arropando, fue como asimilando ese nombre de carranga hasta convertirse hoy en día en género carranguero, que como bien lo ha explicado Velosa, viene del oficio de comercializar de pronto animales que ya están en las postrimerías, digamos, de la vida. Entonces la carranga es la carne del animal viejo. Exactamente. Ay, bueno. Bendito sea, no rinde, pero qué bonito. Soy curita carranguero, me gusta la musiquita, con mi sombrero y mi ruana rezo y canto las coplitas. Y no soy solo yo el que canta ni el que toca la guitarra, también es mi corazón que tiene puesta su ruana. En el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Amén. Aquí tenemos los instrumentos de percusión que hemos usado y que seguiremos usando con el pueblo canta. En primer lugar, aquí tenemos las cucharitas. Tienen incrustación de hueso para darle un poquito más de sonoridad, de agudeza al sonido. Estos son quiribillos, se llama quiribillos, fabricados con canutillos como de guadua. Y la carraca emblemática, la emblemática carraca de burro.
Y cerramos con la emblemática guacharaca carranguera. En Boyacá se libró la batalla definitiva para la liberación de la colonia. La población predominante en el departamento es campesina, viven de la agricultura y la ganadería. La palabra Boyacá viene del chibcha Bojacá, que quiere decir cerca del cacique o región del manto real. El cacique es un pájaro centroamericano y el nombre que se le dio a los líderes indígenas que en la cultura chibcha se relacionaban con la luna, el sol y su brillo. Todos mis recuerdos se vuelven canción. Él es una persona, le gusta hablar lo que piensa, le ha gustado mucho la música, soñador. Sus composiciones son muy de admirar. Yo lo admiro como compositor. Lo admiro mucho como compositor porque sale con unas letras muy dicientes del corazón. Dice que le nacen y de una vez escribe. Su directorio son papelitos y papelitos en un bolsillo, que escribe. Esta es la brincona. La brincona. Y cuénteme entonces ahora qué significa para usted ser campesino. ¿Cómo entiende usted eso de ser campesino? El campesino es para mí muy sublime y yo me siento campesino, orgullosamente campesino, y gracias a Dios me da la oportunidad de nacer en Tuta, en la vereda de la hacienda, ser un campesino. Lástima que a veces a nivel nacional y no sé, de pronto en otras regiones, en otras partes del mundo, se quiera de pronto como subestimar el campesino, ¿no? Siendo una persona tan valiosa, tan importante en la vida de una región, de un pueblo y de una nación. Pues mi padre, yo siempre lo he visto como un soñador que se obsesiona con sus ideas, con sus sueños y los materializa. Él lucha mucho por materializarlos. Él siempre soñó con tener un grupo como el que tenemos ahorita. Eso. Ya le vamos pronto por ahí un día tocado con mi hijo. Estamos ensamblando. Estamos ensamblándola, vamos a ver. A ver cómo es. Y normalmente, digamos, ¿cuáles son los temas en los que se inspiran para escribir esas letras? Bueno, los temas son más que todo en un 90 y algo % costumbristas del campo, lo rural, la forma de vivir del campesino en Boyacá, en Santander, Cundinamarca, de algunas anécdotas, historias, de algo que quiera contar. También es algunas melodías con un poquito de sátira, ¿no? De mensaje. También son didácticas. Y el requinto es carranguero, tal como lo fue el abuelo, y no lo aprendí a tocar por más que le puse empeño, y no lo aprendí a tocar por más que le puse empeño. Pero pues cuando uno más se enamora es cuando uno mismo hace sus canciones. Y que esas canciones, al principio obviamente con mucha timidez, componía pero nunca le mostraba a mi padre. Algún día me escuchó sin querer queriendo, sin saber yo que me estaba escuchando, que fue la segunda canción que yo compuse y que la grabamos, que se llama Solita con su ilusión. Entonces me dijo, no, esa canción es muy buena. Entonces le cojo uno más cariño y creo que mis canciones son las preferidas para mí.
melódico antes, ¿esta ya tiene letra y eso? ¿Es pura No, melodía? este es un guión melódico. Guión melódico y está en proceso de hacer el texto. De hacer ¿Queda así con texto o si las dejamos, por ejemplo, una de esas instrumental? ¿Y de qué va y en qué se inspiró? Bueno, las melodías yo creo que nacen con el tiplecito en la mano. En un momento le salió un acorde, entonces bueno, usa uno la escala mayor, luego la escala menor, y ahí va uno cuadrando, le gusta un pedacito, lo graba, y así uno va empalmando uno tras otro. Ya cuando uno tiene algún guión melódico ya como más complementado, se reúne uno con el grupo y empezamos a crear lo que es la canción. Tiene sus tres tonos elementales, tónica, dominante y subdominante, como el torbellino. ¿Cómo suena el torbellino simplemente? Tónica, dominante y subdominante. Entonces, son los tres tonos que van acompañando normalmente la carranguita. Con estos tres tonitos bastaría para hacer bailar. ¿Ya? Bueno. ¿Cuál es como la esencia de la carranga? La alegría, ¿no? La alegría. El mensaje. Es muy alegre y el mensaje es muy alegre. Y la esencia de la carranga, pues es su alegría, su texto, sus mensajes, digamos, ¿no? Y su armonía, que tiple, requinto y guitarra y guacharaca, pues, hombre, eso suena muy, muy delicioso, muy rico, sus ritmos. Que es el complementado, ritmo pues. Sí, los ritmos también, pues, la rumba, el merengue, carranguero y, por supuesto, el torbellino, la guabina y el bambuco fiestero, que también se está trabajando. Entonces, pues eso invita a bailar no solamente los pies, sino también los corazones. Entonces es bailetas, la carranga. Es mensajera. Es una música hermosa, bonita. Nos enamoramos de la carranga y ahí estamos, el pueblo canta. Pues a ver, el inicio mío de esto de fabricar instrumentos de cuerda, como le cuento, yo soy campesino. Me salí pues por algunos motivos, que en el campo es tremenda la vida, incluso ahora todavía. Sí, don Jaimito, entonces es para pintarlo general. ¿Cuál cree usted que es como el mayor peligro para su oficio? Esa partecita sí es más delicada, porque el mayor peligro para que este trabajo se acabe es lo que hace el Estado. ¿Sí? Ustedes por lo menos traen guitarras de China, que es que a 200.000 pesos, que es un poco de triples, mal prensado incluso, que usted coge esa guitarra y le levanta una tirita de triples de ese y se acabó la guitarra. Entonces, lo que le digo, si uno quiere, lo logra, pero entonces tiene que ir despacio, ir aprendiendo despacio. Darse cuenta que la guitarra, por lo menos las maderas, no se pueden lijar al través, sino al hilo de la madera, para que quede bien lijadita. Y ahí va uno lentamente, va uno, como dicen, aprendiendo, va uno mirando, y llevarla y irla trabajando suave, que no, sin afanes.
Bienvenidos a la misa carranguera con el pueblo canta y los nietos cantores. Vamos a alabar a nuestro Señor y a darle gracias a Dios por los campesinos y por la música carranguera. ¡Que viva la música carranguera! ¡Que viva! Ya le comenté a mi padre que por qué de pronto no intentábamos hacer un proyectico de que la carranguita pudiésemos vincularla en la misa o lo que sea. Pero entonces yo dije, pero hay que vincular a los niños, a los sobrinos. Entonces a mis sobrinos, a los nietos. Y pues a mi padre le pareció muy bonito la iniciativa. Bueno, vamos a mirar, hablemos con ellos a ver qué pasa. Tienen la voz, tienen el talento, en fin. Vamos a pedir perdón por el daño que le estamos haciendo a la tierra, por cuántas veces destruimos los recursos naturales y se nos está contaminando el aire. Por nuestro Señor Jesucristo, tu Hijo, quien contigo vive y reina en la unidad del Espíritu Santo y es Dios, por los siglos de los siglos. Amén. Vamos a escuchar entonces ahora atentamente el mensaje de la palabra de Dios. Oremos. Ahí ya me llamaba con un poquito la atención por lo baladista. Cantaba bonito. Cantaba bonito. Pero era difícil la comunicación. Me escribió como una carta en un año y algo, un año y medio, pero entonces yo era mi primer novio. Me apegué mucho a él. Fue un error garrafal, porque con él me quedé. Dice, a una doncella de piel morena, flor colombiana, luz del amor, negro azabache su cabellera, de esta manera le canto yo. Sí, en una forma filosófica la mujer, ella es muy valiosa. Entonces, pues yo pienso, ¿no?, que la carranga también tiene su filosofía, también como cuando se echa una copla, ¿no? De todas maneras, nosotros, por mi familia, somos bailarines, como alegronas al baile. Nos gusta. Me trae una alegría inmensa, una ocupación de mente, de espíritu y físico, de alma. Entonces, es algo que como que compensa todas las emociones de un ser humano, ¿sí? Yo me siento así. Si yo estoy en danzas, como que me llena los vacíos. Desde su experiencia, usted como campesino, ¿qué siente que está en riesgo de perder el campesinado? El descuido y el desacato, el desamparo del medio ambiente. Eso nos tiene preocupados a los campesinos y la gente también de la ciudad que tiene algo de conciencia aún. Pero pues vemos la verdad que no hay amparo de nuestros páramos, de nuestros montes, de nuestros humedales, de nacimientos de agua, de los bosques, en fin, de las quebradas, de los ríos. Hay que cuidar el medio ambiente. Los árboles son fábrica ellos fabrican el oxígeno. Los pajaritos todos son los que polinizan, los que poblan, digamos. Son los encargados de los obreros del medio ambiente. Entonces, que tomemos esa conciencia y que cantemos y que bailemos y que nos gocemos nuestra música carranguera.
Háblenos, yo creo que algo interesante sería, por ejemplo, un poco de esa canción que, ¿cómo es que se llama? El Huesito Gustador. El Huesito Gustador y ese primer disco que grabaron, ¿cómo fue esa historia? Sí, no, pues experiencias hermosas, hermosas. Cuando empezamos ya pues con el formatico, digamos, de la carranga también, siguiendo el referente de la música carranguera, pues empezamos también a escribir y entonces una de las primeras canciones que compuse fue El Huesito Gustador, porque pues escuchaba ese estribillo por todas las veredas de Boyacá, de Tuta, bueno, Santander por ahí alguna vez. Ese estribillo que decía que el huesito que se lo prestaba el vecino a la vecina y que para que le diera pues el guzme, la sustancia al plato típico de la región, la mazamorra, en fin. Entonces se prestaban el huesito. De nuevo porque... La voy a echar acá. Sí. Sorry. Ay, a nuestro pueblo canta. El primer trabajo discográfico del Pueblo Canta. Bonito recuerdo porque en acetato, y bueno, no eran las carátulas así, en fin. ¿En qué año Eso grabó fue este? en 1991. Ahí se lo coño, ponga la ruana y cuidadito con la sustancia. No me lo chupe ni me lo lama, tremetidita si me lo manda. Y en esta carátula están entonces, por supuesto, a mi hijo Edison Julián Suezca Niño, que me acompaña desde pequeñito, ¿verdad? Con su chucho, cucharas, pandereta, cucharas, en fin, todo tocado. Por favor, comida suya, préstamelo. Un momentico, su gustador, para sopearlo en mi colador. Un momentico, su gustador, para sopearlo en mi colador. Ahí se lo coño, ponga la ruana y cuidadito con la sustancia. No me lo chupe ni me lo lamba, tremetidita si me lo manda. Otra experiencia muy hermosa, haber tenido un premio en el Festival Mono Núñez, en Ginebra Valle. Ese lo coño, ponga la ruana y cuidadito con la sustancia. No me lo chupe ni me lo lamba, que metidita si me lo manda. La música es el alimento, el alma es el alimento y, hombre, entre más tiples tengamos tocando y entre más niños tocando, más progreso, más paz y, bueno, todo lo que se desprende de esa bonita práctica de la música. Otra fiesta. Vamos, que la sienta. ¿Cómo era que decían? Aquí hay sonido de veras. Lo que le digo, uno es feliz porque uno dice, vea estos 4 palos, ¿sí? Y logré hacer esta guitarra, vea, para este muchacho, este señor, que sí, de pronto se ponen a tocar y oye uno esa forma en que ejecutan esa música, pues eso le da a uno, como dicen, la berraquera, se pone uno feliz, se pone contento. Nos vamos de Tuta con viento y sol en la piel, y entendiendo que la carranga reúne la gracia y la alegría de los campesinos que viven en estas montañas. Alegra la vida y expresa su carácter resistente y trabajador. Seguimos el camino por nuestra tierra, escuchando sus latidos y buscando la esencia de sus músicas. Mira el sol en las montañas, mira el despertar. Es el mundo que florece y empieza a sonar. Las esferas de los cielos vuelven a alumbrar y los seres que las danzan vienen a sanar. Mira el sol en las montañas, mira el despertar. Es el mundo que florece y empieza a sonar.